Howidie, un schee, dass du widder do sats zu Minecraft Life in the Woods. Bei uns geht's weiter im Gewächsheisel un do zeig ich jetzt gleich mal, ich hab e bissel weitergemacht, ich hab jetzt gleich mal den Berg do hinten weg. Hab das Feld gleich mal hergehaut, dass mer das schon mal haben. Das war sonst bloß unnötige Zeitverschwendung gewesen. So, gut. Dann hab ich unten schon e bissel fierer luren gesehen. Do die Wand so gemacht. Do mer jetzt ja kee so Wasserdinger mehr machen. Weil das schaut einfach viel, so schaut das viel geiler aus, als wie ich jetzt gedacht hätt eigentlich. Das ist uns echt gut gelungen. Das ist echt brutal. Do hab ich so e Schrägen hergemacht. Do hab ich vorn so en halben hingemacht. Dann schaut das gleich viel besser nochmal aus. So, was mer dann brauchen, mir brauchen noch Carpenter-Blöcke. Wo ich do eigentlich bloß en halben hinmache, ist mir eingefallen. Könnt mer eigentlich, wieso hab ich do einen außer do? Weiß auch keiner. Braucht mer Treppen, braucht mer noch. Wart mal, haben mer vielleicht Eichenholztreppen? Ja, mal wo mit, weil die haben mer. Die können mer auch so hinsetzen. So, en Hammer hab ich uns noch gemacht. Wir waren zwischen die Folgen, wie gesagt, im anderen Heisel drin. Ach, die kann ich nicht um do. Dann müssen mer die doch wieder weg do. Müssen mer doch Carpenter hin do, weil ich möcht do an der. Wo ist denn jetzt das? Ich möcht do an das Ding hier. Ja, mir ist das Deck raus. Gut. Braucht mer jetzt nicht so viel für das. Wir haben ja noch e paar. Noch mal mehr. Man weiß nie genau, wie viel das man noch braucht. Also jetzt wieder rausgehauen. War echt nicht so gescheit. Das einfach drin lassen sollen. Huch. So, jetzt werden wir das mal so machen. Genau. Perfekt. So. Das. So. Schauen wir mal. Mit den Schüsseln, wart mal. Da haben wir eine Schüssel her. Was kann man da hier machen? Kiste, Kiste. Bretter. Ernsthaft. Hä? Keine Ahnung. Was net da? Braucht ma irgendwas, das wo da besser eipasst irgendwie. Der, glaab ich, so komisch Muster. Ja. Schaut dann auf mehr, schaut das doof aus. Wenn ich das noch richtig im Kopf hab. Ja. Was hammer denn nu? Was is mit dene? Schaut aa wieder super aus. Is da schon e bissel passen, die Dinger, aber. Hallo? Wo is denn das jetzt? Ey Gott. Eieiei, was essen müssen ma. So, ich hab natürlich wieder e bissel was zum Essen mitgenommen, wo ich grad drin war. Aber die Frage is, wie macht ma das jetzt? Ich glaab, mir müssen es so fastmachen. Sonst schaut's doof aus. Wahrscheinlich da unten net bloß das hinmachen können. Meine Güte. Ach, das lassen wir einfach so. Schaut jetzt nicht so bad aus, aber auch nicht so schlimm. Genauer geht aber nicht, oder? So. Genau, machen wir das schon mal. Das schaut jetzt echt gut aus, muss man schon sagen. Im Gegensatz zuvor sieht. Das ist echt mega. Überlegen und Ding. Wie scheiße tut's halt. Aber mei. Werden wir schon irgendwie hinkriegen. Ich kann da auch noch eins her, aber das können wir noch nicht machen. Also die Treppen, das ist mir dann auch aufgefallen, die Treppen müssen wir woanders hinbauen. Die bauen wir wahrscheinlich da herum dann her. Oder auf der anderen Seite direkt. Aber ich glaub, dass wir's da oder da herbauen. Aber da kann man's eigentlich auch herbauen, weil da hätten wir eigentlich Platz. Da hätten wir Platz. Ja, genau, so. Dann möcht ich jetzt erstmal a so eine Ebene fertig haben. Also a so eine Richtung. Das ist überall schon drin, da gehört noch der Stein rein. Wo ist er? Da ist er. Das gehört noch austauscht. Aber die Frage ist, mit was macht man das jetzt wieder? Können wir das jetzt mit dem weitermachen, aber das finde ich jetzt nicht so cool. Dann müssen wir das wieder so. Das, was du am besten finden. Da können wir leider aber nicht nur weiter nach hinten, weil da genau auf der Höhe da der Ding ist, die U-Bahn-Schacht von uns. Das ist genau das, was da noch dazwischen ist. Dum, dum. Dum, dum. Aber schaut doch schon mega aus, schon viel besser als wie zuvor. Ich glaub, selbst wenn man es jetzt von außen anschaut, schaut's besser aus. Da rum, da waren wir auch schon ewig nicht mehr, so mir aufgefallen. Das wird auf alle Fälle viel besser. Ich möchte jetzt diesem echt nicht so ganz irgendwie so hinklatschen einfach bloß. Kommt dann vorne auch bloß ein Zaun hin. Da. Da fehlt, da fehlt noch ganz ein Pfosten. So. is des. Des. War ja klar irgendwie. Eins, zwei, drei, vier. Eins, zwei, drei, vier. Eins, zwei. Ja, des muss ma aa noch ausbuddeln. Boah, es muss echt, ihr seht's, glaab ich, echt mehr als wie ich. Ernsthaft. Jetzt bricht ma des eins davor. Des is schon echt mies. Drei. Aber im Prinzip sollten die eh schon viel länger halten. Also. Eigentlich denkt ma sich, des is irgendwie so Ark oder so, wenn ma des bloß hört. Do is so net denken, dass des irgendwie Fallout is. So. Do noch irgendwo was gefällt, ne? So. Sieh es dir an. Es nimmt Gestalt an. Es fehlt zwar jetzt noch do des. Des do fehlt noch. Des passt ma überhaupt net. Ich reiß jetzt mal kurz die Treppen weg. Machen ma jetzt mal kurz zu. Mal kurz so rüber. So. So. Gehört do noch Treppe hin. Do gehört erstmal Bruchstein hin. So. Is er net? Do is er. So. Do noch e Carpenter. Ja, Eichenholz. zu materialaufwendig warden hier. So. Jetzt brauchen mer da noch en Übergang da oben. Da kommt da sowieso en Weg um hie. Aber der wird dann aus Holz normal. Da weiß ich noch net, ob mer da noch was hinmachen oder ob mer da einfach die Wänd ersetzen durch sowas. Keine Ahnung. Im Prinzip hätt ich schon e Idee, wie das gangen, aber dann müsst mer schräg bauen. Dann schaut das komisch aus, glaub ich. Wenn mer das schräg machen. Ja, da müssen mer nächstes Mal schauen dann. Jetzt machen mer noch schnell en Eimer. Weil ich ja so klug war und wieder en Eimer net mitgenommen hab. So, gehn mer kurz viere. Das lassen mer mal. So, so, so. Hier noch. Das frisch. Genau. Die haben wir bloß die Innern da so. Die Frage is, was tät mer da jetzt hie? Ja, mer safe koi so Bladel haben. Ziemlich safe. Haben mer koi so. Seerosenblätter haben mer safe net. Gut, das machen mer noch nächstes Mal. Jetzt haben mer erstmal das, so schaut's jetzt erstmal aus, so soll's dann am Ende fast jede Etage, also die nächste Etage wird dann aus Holz komplett, aber halt lauter gschüsseltes Holz. Das wird so ähnlich, da jetzt mal sagen, kann man, das is, merkt man so, es soll so ein bissel Unterstützung sein, aber es is halt dann wieder, oben wird's halt dann eher wieder andersrum so und dann mehr oben nur gebogen und so. Aber das sehen wir dann. Jetzt erstmal, schön, dass ihr da wart, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Like da, lasst ein Abo da. Bis zum nächsten Mal. Habediere.